Şener Bey Ankara'dan geliyor. Yaklaşık olarak 3 aydan beri horlama protezi kullanıyor. Kendisini hemen soralım. Protezden önce ne gibi sıkıntıları vardı? Horlama protezden sonra neler değişti? Ee, Öncesinde inanılmaz derecede uyku problemlerim vardı ve uyku apnesi teşhisi konuldu bana. Turlu hocam gerçekten kahramanım oldunuz bu konuda. Daha taktığım ilk günden itibaren ilk gün ben öncesinde uyumadığımı fark ettim ama inanılmaz derecede enerjik bir şekilde uyandım. Protezden çok memnunum. Artık benim böyle bir arkadaşım gibi yanımda geziyor benimle birlikte. Ben çok teşekkür ederim hocam. Sağ olun, çok teşekkür ederiz. Sizce horlama protezine alışmak zor mu, kolay mı? Ben 2 gün içerisinde alıştım. Evet. Çok basit zaten kullanımı. Siz bu konuda çok büyük destek veriyorsunuz. Özellikle ölçüler kısmında. Ben çok memnunum hocam. Sağ olun, Hiçbir çok problem teşekkür yaşamadım. ederiz. Bir sonraki kontrolde görüşmek üzere. Sağ olun hocam.